Hello viewers, welcome back to the channel The Line of Ang. Important headlines itu janai dibula ahigina ase. Principal Director Health and Family Welfare Dr. Nikrile Monday din de talaga office chamber de media personals khan logode interact kura homoy de janai dise ki unlock 1 aru unlock 2 laga relaxation rakha pichidibi juti COVID-19 laga situation biya hoise koile state the lockdown reimpose kurubole chances ase koikina janai dise. Principal Director ba janai dise ki unlock 1 aru unlock 2 itu ekdam bhal bra carefully observe kurigina sai ase aru juti COVID-19 situation biya ho jaise koile do etia laga unlock to reverse kurubolo ulabo koigina janai dise. Unlock 1 aru unlock 2 relaxation announce kura pichide bisi jaga da manu jama hoa crowded itu control kurubole na pare department bra itu nimide principal director bra police district administration aru NGOs khan laga opor de SOPs enforce kurubole janai dise. Nagaland laga nutun form hoa political party the Rising People's Party bra NBSC aro NSSP aspirants khan laga opor de humanitarian crown bra sal age itu relaxation rakhiwala janai dise kila nimide COVID-19 pandemic bra competitive exams itu sob suspend hoigina thaka nimide. Ekta press release de RBP President Joel Naga aru General Secretary Amai Chinku bra janai dise ki itu COVID-19 pandemic bra normal life opore effect kurigina ahi ase itu nimide state government bra kun manu holibi itu COVID-19 pandemic situation bra victimize hoigina na thakibole lage koigina janai dise. Rising People's Party brabi aru koise ki juti NPSC exam 2020 itu pandemic nimide cancel hoise koile alag departmental exams 2020 de kila kanta kurise koigina itu janai dise aru state chief secretary logode request kurise ki itu laga opor de ekta clarification issue kurubole nimide. Principal Director of School Education Sanava CIS pra janai dise ki Department of School Education bitor de kiman da staff employees khan ase kun bi competent authority laga leave permission naloigina nijor laga headquarter station charigina na jawole janai dise. Itu khobor sub district education officers senior subdivisional education officers subdivisional education officers aru government schools laga head opore itu regulation strictly follow kurubole janai dise. Aru logote Directorate of School Education bra video aru audio lessons broadcast kurubole laga phase 1 classes 1 to 4 students khan nimide July date 19 bra shuru hobo koigina janai dise aru itu lessons khan pai jobo Doordarshan Kohima All India Radio Kohima department laga Facebook aru YouTube channel de aru department ba janai dise ki classes 5 to 12 students khan nimide itu jolle janai dibo holibi itu majode teachers khan bra students khan logode advice kurubole lage ki 2020 sal de department la Facebook aru YouTube channel de ki du broadcast kurise itu lessons khan loi thakibole nimide. Petrol, diesel aru essential commodities laga dam uthi jan nimide Nagaland Pradesh Congress Committee bra signature campaign itu organize kura janai dia ase aru koise ki Kohima aru Dimapur laga bahar debi itu loi jabo koigina. Viewers khan ke janai dibole mon ase ki July date 7 bra loigina July date 17 tak All India Congress Committee country de petrol la dam aru essential commodities laga dam itu uthi jan nimide protest kura itu janai dia ase. Aru itu nationwide agitation de Nagaland Pradesh Congress Committee bi join kurise koigina itu khobor janai dia ase. Nagaland state de itu agitation Twensang Mukukchung Noklak Wokha Kohima Dimapur district te dhurigina loi jaise koigina itu khobor janai dia ase. Aru itu 11 days laga agitation July date 17 de khotom hobo aru itu din de governor of Nagaland logode ekta memorandum submit kurubo koigina itu bi janai dise. डीजल के दाम कम करो पेट्रोल के दाम कम हुए कि नहीं हुए डीजल के दाम कम हुए कि नहीं हुए आपके जेब में थोड़ा बहुत पैसा बचने लगा कि नहीं बचने आपका फायदा हुआ कि नहीं हुआ Assam laga Golakhat district te COVID positive cases itu bisi ulai thaka nimide ajir bra loigina 2-3 total lockdown rakhi ase koigina itu khobor janai di ase aru itu lockdown homoide sob dukan bon thakibo khali pharmacies aru milk dud related dukan itui khuli rakhibo koigina itu khobor janai di ase. Arunachal Pradesh laga East Siang district te 7 under trial prisoners Sunday jail bra polaise koigina itu khobor janai di ase.
ইটো ইনসিডেন্ট 6:30 সামদে হইছে কিতিয়া প্রিজনার্স খান লগতে ভাত খাওলা নিমিদে লকআপ খুলি দিছে ইটো সময়দে আন্ডার ট্রায়াল প্রিজনার্স খান বৰা চিলি পাউডাৰ আৰু নিমখ চেল কাৰ্ড খান লগ ওপৰতে ফেলাইছে আৰু পাঞ্চেছ হাৰ্ট পৰা মাৰি কিনা পলাইছে কৈ কিনা ইটো খবৰ জনাই দি আছে সোৰ্চেছ লগা খবৰ আছে কি ইটো আন্ডাৰ ট্ৰায়াল প্ৰিজনাৰ্স পলা সময়দে 5টা কনষ্টেবলছ ইটো এটেকতে জখম পাইছে কৈ কিনা জনাই দিছে অনাৰেবল প্ৰাইম মিনিষ্টাৰ নৰেন্দ্ৰ মোদী আজি একটা ভিডিও কনফারেন্স পৰা নৰ্থ ইষ্টাৰ্ণ ষ্টেটছ খান লগা চিফ মিনিষ্টাৰ লগতে একটা ইণ্টাৰেকশ্যন ৰাখিব কৈ কিনা এইটো খবৰ জনাই দি আছে ৰিপৰ্ট আছে কি প্ৰাইম মিনিষ্টাৰ নৰ্থ ইষ্টাৰ্ণ ষ্টেটছ লগা COVID-19 সিচুৱেশ্যন ওপৰতে কথা কৰিবলৈ নিমিতে আৰু জানি পাই আছে কি সেকেন্ড কোভিড ৱেভ পৰা নৰ্থ ইষ্টাৰ্ণ ষ্টেটছ লগতে পজিটিভিটি ৰেট ইটো বেছি হাই ৰেকৰ্ড কৰা মানডে দিনদে হিমাচল প্ৰদেশতে পানী বেছি গিৰি কিনা প্ৰপাৰ্টি বেছি বিয়া কৰিছে আৰু বেছি জাগাতে ফ্লাড হৈছে কৈ কিনা এইটো খবৰ জনাই দি আছে আৰু ৰিপৰ্ট আছে কি চিমলা ওচৰ লগা নেশ্যনেল হাইৱে ইটো বি ফ্লাড নিমিতে ব্লক হৈছে কৈ কিনা আৰু ৱেডাৰ ৱাৰ্নিং ইটো ইছ্যু কৰি কিনা আছে মিটিঅৰলজিকেল ডিপাৰ্টমেণ্ট পৰা কি ৱেডনেছডে দিনদাক ইটো ৰিজনদে পানী বেছি গিৰিব কৈ কিনা ইউনিয়ন এডুকেশ্যন মিনিষ্টাৰ ধৰ্মেন্দ্ৰ প্ৰধান পৰা মানডে দিনদে এনাউন্স কৰিছে কি মেডিকেল এন্ট্ৰেন্স এক্সাম নিট ইটো আগষ্ট ডেট 1 কণ্টাক্ট কৰিবলৈ থাকিছে হলিবি ইটো এতিয়া ছেপ্টেম্বৰ ডেট 12 কণ্টাক্ট কৰিব কৈ কিনা জনাই দিছে নিট ইউজি 2021 ইটো কাণ্ট্ৰিতে ছেপ্টেম্বৰ ডেট 12 কণ্টাক্ট কৰিব আৰু এপ্লিকেশ্যন প্ৰচেছ আজি সাম 5 বাজিৰ পৰা এনটিএ ৱেবছাইটে শুৰু কৰি লৈ যাব পাৰিব কৈ কিনা জনাই দিছে এডুকেশ্যন মিনিষ্টাৰ আৰু জনাই দিছে কি সোশ্যাল ডিস্টেন্সিং লগা নৰ্মছ ইটো আৰু বেছি ডাঙৰ মেইনটেইন কৰিবলৈ নিমিতে এক্সামিনেশ্যন কণ্টাক্ট কৰিবলৈ লা চিটিজ খান 155 টাকা ইটো 198 ইনক্ৰিজ ডাঙৰ কৰি দিছে কৈ কিনা জনাই দিছে আৰু এক্সামিনেশ্যন চেণ্টাৰ্ছ 3862 টাকা ইটো বি ইনক্ৰিজ ডাঙৰ কৰিব কৈ কিনা জনাই দিছে সানডে দিন পৰা লৈ কিনা 24 আৱাৰ্ছ ভিতৰতে উত্তৰ প্ৰদেশ ৰাজস্থান মধ্য প্ৰদেশতে লাইটনিং ষ্ট্ৰাইক কৰি কিনা 74 মানুহ মৰাই দিছে কৈ কিনা ষ্টেট গভৰ্ণমেণ্ট লগা ডেটাতে ইটো জনাই দিছে জয়পুৰ লগা আউটস্কাৰ্টে 12th century historic আমেৰ ফৰ্ট তাতে ভিজিট চাবলৈ অহা 11 মানুহ ওপৰতে লাইটনিং বিজলী গিৰি কিনা মৰাই দিছে আৰু আলাক 20 জখম কৰিছে কৈ কিনা লোকেল পুলিচ পৰা ইটো খবৰ জনাই দিছে ইউপিতে আৰু সানডে ৰাতিতে 16 ডিষ্ট্ৰিক্ট ভিতৰতে লাইটনিং ষ্ট্ৰাইক কৰি কিনা 41 মানুহ মৰা ইটো ৰিপৰ্ট কৰিছে ইটো মুৰা লগা খবৰ শুনি কিনা প্ৰাইম মিনিষ্টাৰ পৰা কণ্ডোলেন্স জনাই দিছে আৰু এক্স কাৰ্চিয়া মুৰা খালা ওপৰতে বি এনাউন্স কৰিছে কৈ কিনা ইটো খবৰ জনাই দি আছে হাইটিয়ান প্ৰেছিডেণ্ট জোভিনেল মইছি মৰাই দিয়া এছাচিনেশ্যন কৰা লগা ওপৰতে একটা 63 years old মানুহ হাইটিতে জন্ম কৰা হলিবি তাই ফ্লৰিডাতে থকা তাৰ লগা ওপৰতে টপ সাসপেক্ট থকা আৰু এৰেষ্ট কৰা ইটো খবৰ জনাই দি আছে হাইটিয়ান নেশ্যনেল পুলিচ চিফ লিঅন চাৰ্লছ পৰা একটা নিউজ কনফাৰেন্সে জনাই দিছে কি ইটো এৰেষ্ট কৰা মানুহ 63 years old ক্ৰিষ্টেন ইমানুৱেল চেনন তাই জুন মহিনাতে একটা প্ৰাইভেট জেট হাইটি পুঞ্জিছে আৰু তাই লগতে কোম্পানী কৰিছে হায়াৰ্ড সিকিউৰিটি কাৰ্ডছ আৰু পুলিচ চিফ পৰা জনাই দিছে কি তাই প্ৰেছিডেণ্ট লগা জাগা পজিশ্যন ল'বলৈ মন থাকিছে কৈ কিনা পুলিচ লগা খবৰ আছে কি এতিয়া তাক 18 কলম্বিয়ানছ 3টা হেইটিয়ান আমেৰিকানছ এৰেষ্ট কৰি কিনা আছে আৰু 5টা কলম্বিয়ানছ লগা ওপৰতে এতিয়া বি বিচাৰি কিনা আছে আৰু 3টা সাসপেক্ট মৰাই দিছে কৈ কিনা এইটো খবৰ জনাই দিছে আৰু ষ্টেটতে যোৱাকালি সামটা কোভিড কেছেছ মহান এতিয়া চাই যাব তো আজিৰ কাৰণে ইমানে থ্যাংক ইউ ভিউৱাৰ্ছ আপুনি আনি ইমান সাপোৰ্ট কৰা নিমিতে আৰু কোনোবা এইটো চেনেলতে নতুন আছে ক'লে চেনেল সাবস্ক্ৰাইব কৰিবি কৈ নাই টু বি ৰিকুৱেষ্ট ৰাখি আছে